spot. So before we start another phonology, so we just continue with the phonetics spot. Phonetics got last week voicing articulatory like acoustics, we learned about that one. Right, the binary manner of articulation and place of articulations go to right. I took go nanely bono, bini picare patonga, tolaida, napine que like the phonetics go. Napine que like there, and voicing manner of articulation, place of articulation spot. And I'm gonna show you some video. The Tukuli Kanali Biao, Bima not topics good one. Can you see? Linguistics. This channel is about all things linguistic. Can you see? Yes. All things Can you? linguistic. Okay. Discussing topics in phonetics, phonology, morphology, syntax, semantics, and sociolinguistics. So let's see what we've got today. So this is in the previous video, I talked about articulatory phonetics. So we divided the sounds into two groups, consonants and vowels, right? And then we tried to focus on the consonants for the time being, for which we need to know three features. The first one is voicing, the second one is place of articulation, and the third one is manner of articulation. So today we are going to focus on those a bit more by focusing on the table of consonants as provided in the chart of the International Phonetic Alphabet. Just think of this as a particular alphabet which is phonetic. And what that is, I'm going to cover in a different video. But okay, let's stick to this alphabet. So if you go to the top of the chart, then we focus on the top part, which is the consonants. Of course, it's a table, two-dimensional, so we have a row and a column going from the left to the right. If you imagine the picture, the cross-section of a head of a person, as in this picture. In this picture, you have the cross-section, part of the cross-section matching the table. And it's showing that this row, bilabial, it's about the lips, labiodental is about teeth, dental, alveolar, going all the way down to the glottis. So going left to right is going from front of the mouth to the back of the mouth and even down to the glottis, which is the vocal folds, space between the vocal folds. Talking about consonants, to produce every consonant, you need two places to be involved to get in some sort of contact with each other to produce a sound. So those places are called places of articulation, and every bit of the place is, so you can refer to any of these as an articulator. For example, for the sound B, the upper lip and the lower lip are involved. So the lips touch each other in a plosive manner. So if you look at the table again, you would see that. So this row is place of articulation. The column going from top to bottom is the manner of articulation. It means the sound ba, which I'm showing here, this is the sound ba, is produced by involving two lips in a plosive manner. So ba is a plosive sound produced by using two lips. And pa is also the same, but there's a difference between pa and ba, which I will explain later. For every sound, two articulators are involved.
one is on top of the oral cavity, the mouth, right? The top, which is fixed, right? The hard palate, the upper teeth, they don't move. But the jaw moves, right? The lower part of the mouth moves. It can move up and down and come into contact with the upper part of the mouth. So whatever you get in the lower part, which moves, they are the active articulators, which come into contact with something on top, which doesn't move, and they are called the passive articulators. For example, if you look at the symbol for fa, it says it's a labiodental sound, which is produced in a fricative manner. So the first part of this, labio, is the lip. It's the active articulator, which is the lower lip, of course. So the lower lip and dental, the second part of this two-part word, is the passive articulator. So labiodental means lower lip, upper teeth, okay, in a fricative manner. So I'm going to talk about the manners later. So, but if you try to say the sound fa, you will obviously notice that the upper teeth and lower lips are involved, right? And the sound va, you see, that's also labiodental. So how about the other teachers? When you move to the right or to the back of the mouth, the word is just one part. It's just dental means tooth or teeth. And that's the adjective for that. So, which is only mentioning the passive articulator. So we usually only mention the passive articulator, not the active articulator. In this case, the active articulator is a part of the tongue. And because the tongue has so many different parts, we don't want to get into that discussion. So we just stick to the passive articulator. But for bilabial and labiodental, the active articulator is not the tongue or any part of the tongue, it's just the lower lip. So that's why they are mentioned. But for the rest of these, so for most of which the tongue or a part of the tongue is involved, the active articulator is not mentioned. And we will cover that in a more advanced discussion of phonetics. So just to take a nice break, you see all these words on top, which looks like adjectives. I have prepared a list of the different articulators and the adjective that goes with it. For example, if a sound is produced or articulated using the lip, it's labial. If it's two lips, bilabial. If it's tooth, it's dental, and so on and so forth, right? So in this picture, you only see the passive articulators, not the active ones, right? And it points to the passive articulator involved, velar, velum, or the soft palate. Uvular, uvula. Pharyngeal points to the pharynx here, the pharyngeal wall. And glottal points to the glottis, which is the space between the vocal folds, which is also involved. So in the case of glottis, it's just a space between the two vocal folds. Of course, both the articulators are the two vocal folds, so they just push against each other and they produce a glottal sound. If you go back to the table, then you would say the ta da. Both of these are alveolar. The active articulator here is a certain part of the tongue. The passive articulator is the alveolar ridge. So both t as in tip or bat and da as in dip or bad, they are both produced in the same place, which is the alveolar ridge. Therefore, they are alveolar. So for now, just focus on the passive articulator. All right, so this is I'm just sharing you with the other week. Last week, we learned about the manner of articulators and the
place of articulator, right? There are two, and voiced and voicelets. Because this phonetics belong to phonetics. All of these, from the phonetics, we talk about more on how we produce the sound. Tango, below, tole, twale, the scientific study of making sound. Okay, daga phonetics. Now for today is we are going to start with this one, phonology. So what's the difference of phonology and phonetics? So both phonetics and phonology study speech sound. For phonetics also we have to study speech sound. Phonology also we study speech sound. And the course alone are speech ပေါ့နော် အတန်ထွက်တဲ့နေရာနှစ်ခုလုံးလေ့လာတယ် phonetics ကလည်း speech sound လေ့လာတာ phonology ကလည်း speech sound လေ့လာတာနှစ်ခုလုံးကအတူတူပဲဒါပေမဲ့နည်းနည်းလေးကွဲသွားတယ် okay phonetics က is the terms for the description and classification of speech sound, meaning how sounds are produced. Yeah, that's why I don't like that kind of students. Okay, so this like it's produced. The phonetics, like last week, we learned about how the sound produced, speech sound, and mainly focus on sound produced, transmitting and receiving. We use with the speech organs, right, from the phonetics. Okay, and phonology is term used for the study of speech sound, which are particular in a particular language. Language တစ်ခုချင်းစီရဲ့သိစိတ်ကိုလေ့လာတဲ့အတန်ထွက်တွေပေါ့နော် sample အဓိကတော့ phonology ကကျတော့သူ့ရဲ့alphabet writing ကိုအဓိက focus လုပ်သွားမယ်ဟိုအတန် speech organ ကနေအတန်ထွက်တဲ့စလုံးတွေကိုတော့မဟုတ်တော့ဘူးเนาะ phonetics မှာကျတော့အတန်ထွက်တယ်အဲမှာဘယ်လိုအတန်ထွက်လဲဘယ်လိုကနေဘယ်နာကို produce လုပ်တယ်ဘယ်နာကနေ transmit လုပ်လဲ receive လုပ်လဲဆိုတဲ့ဟာကိုအဓိကသုံးပြီးတော့ပြောတယ် phonology မှာခါကျတော့ we need to speak sound used in particular language တစ်ခုရဲ့ terms တွေပေါ့နော် terms တွေမှာသုံးတယ်ဥပမာဆိုရင် especially for the alphabet writing ဥပမာ A B C D P D K B V F ဒီလိုလေးတွေထွက်တဲ့အတန်ကိုပြောရမယ်ဒီကဘယ်ကနေထွက်လဲမဟုတ်တော့ဘူးဒါကထွက်လာတဲ့အတန်ကိုလေ့လာတာကို we call is phonology. Okay, so this phonology, it aims to tell you how sounds are found and organized. How sounds are found and organized. Below at the truckle, below press the at the v, a vein, f at fat. Then try the hali no. K at cat, b at bat. The phonics at the lady in a don't try the hago phonology. ဆိုတော့အထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကိုအဓိကလေ့လာတယ်အတန်ကိုဘယ်လိုဖွဲ့စည်းလဲတစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးဥပမာဆိုရင် b နဲ့ b plus at b နဲ့ at ပေါင်းလိုက်တော့ we have is bat c နဲ့ c ကိုဘယ်လိုအတန်ထွက်လဲဆိုတော့ခခ phonology အနေနဲ့ခခခ okay you hear the khk right k at cat. And it aims to tell you what the principal symbols are or IPA are. Principal symbol သူ့ရဲ့သင်္ကေတအဓိကပေါ့နော်ခုန IPA ရဲ့သင်္ကေတကဘယ်လိုလဲပြီးတော့အဲ့ဒီအတန်ကိုဘယ်လိုထွက်လဲအဲနောက်ပြီးတော့ခုန symbols သင်္ကေတလေးတွေ IPA ဆိုတာ International Phonetics Alphabet တွေပေါ့နော်အဲ International Phonetic Alphabet တွေကိုအတန်ထွက်တဲ့နေရာမှာသုံးတယ် and also it's related to the aspect ကဲဘယ်မှာသူကအဲ့ဒီ phonology ခါကျတော့ဒီ shootout အမျိုးမျိုးကနေသုံးရတယ် phonetics မှာလည်းသုံးတယ် phonology morphology မှာလည်းသုံးတယ် syntax မှာလည်းသုံးတယ် pragmatics တွေမှာလည်းသုံးတယ်ဆိုတော့နောက်ကျဒီ phonology ပြီးရင်တော့ morphology ဆိုတာလာလိမ့်မယ် morphology ပြီးရင်တော့ syntax လာလိမ့်မယ် syntax နဲ့ grammar လာမယ် pragmatic လာမယ် semantic တွေလာမယ် social linguistic တွေလာမယ်နားလေးတွေပေါ့နော်ဖြည်းဖြည်းနဲ့လာမယ်အခုခါကျတော့ phonology ခါကျတော့ဘယ်မှာတွေနဲ့အကုန်ပြီးတော့ပတ်သက်မှုရှိတယ်လဲဆိုတော့ phonetics မှာလည်းသူပါမယ် morphology syntax တို့ pragmatics မှာဒီ phonology စလုံးတွေကအကုန်ပါမှာပေါ့နော်
So kuna pyothlo myo phonology kha ja adiga aro atan thok da ro mho bu thwat twa de atan ni sample li de ko adiga ho belu organizeလုပ်တယ်at the sound atan ni belu ti sound ma le how are you create invent sound atan ko invent လုပ်မှာပေါ့နော် invent တီထွင်လိုက်မယ် t နဲ့ a နဲ့ပေါင်းတော့ a နဲ့ t နဲ့ပေါင်းတော့ at ဒီလေအတန်လေးတွေဖွဲ့တာစလုံးတစ်လုံးကိုဖွဲ့စည်းမှာပေါ့နော်ဒါက phonology and also ဒါကနောက်တစ်ခု phonology ကဘာလဲဆိုတော့ this a pattern of speech sound ခုန pattern လေးတွေသူ့ရဲ့ pattern speech sound ထွက်လိုက်တဲ့အတန်ခုနစလုံးလေးတွေထွက်လိုက်တဲ့သူ့ patterns လေးတွေသုံးမယ် and then this is the sound of language ဘာသာစကားတစ်ခုရဲ့ထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကလည်း phonology and the study of speech sound ဒီတစ်ခုလည်း phonetics နဲ့တူတူပဲ study of speech sound တွေအတန်ထွက်language ကနေထွက်လာတဲ့အတန်တွေကိုလေ့လာတာတွေပေါ့နော် the study of speech sound now we also call this a song structures ဆိုတာခုနတိဆောက်ပုံပေါ့နော်စလောင်းအတန်လေးတွေတစ်ခုနဲ့တစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးတွဲမှာ A နဲ့ C နဲ့C နဲ့ AT နဲ့ပေါင်းလိုက်တော့ cat ဒီလိုလေးတွေပေါ့နော် structure song structure the invention of sounds and features ခုန sound အတန်တွေကိုဗာပြန်လုပ်တယ် invent လုပ်ပေးတယ်ဒီတစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးကိုဗာလုပ်လဲတီထွင်ပေးတာပေါ့နော် we call it so it's similar this is also study of speech sound it's similar to phonetics နဲ့ phonology ကတော့အတူတူပဲဘာလို့လဲဆိုတော့နှစ်ခုလုံးကဟိုတနေ့တင်သွားတယ်ပြီးခဲ့တဲ့ဘက်က phonetics နဲ့ဒီတစ်ပတ်အခုတင်မှာဒီတရက်တင်မှာက phonology အဲ့နှစ်ခုကအတူတူပဲဒါပေမဲ့ဘာကွဲသွားလဲဆိုတော့ phonetics မှာကခုနအတန်ထွက်တွေပေါ့နော် so consonant တန်တို့ vowel တန်ဆိုနောက်ပြီးအတန်ဘယ်ကနေထုတ်တယ်ဗျာလဲဗာထိဥပမာဆို bilabial labiodental ဒီလိုလေးတွေပေါ့နော် reach alveolar reach တို့ glottal တို့ဒီကနေထွက်တဲ့အတန်လေးတွေပြီးအောင်ပေါ့အတန်ထွက်အောင် phonology မှာခါကျအဲ့ဒီထွက်တဲ့အတန်မဟုတ်တော့အဲ့စလုံးတစ်လုံးထွက်ရင်ဘယ်လိုအတန်ထွက်လာလဲဒီအတန်ကိုယူရမှာပေါ့နော် so this is how two symbol the symbol နှစ်ခုပေါင်းလိုက်ပြီဆိုဘယ်လိုအတန်ထွက်လဲဒီ symbol တစ်ခုတည်းဆိုဘာအတန်ထွက်လဲကြလို့ဒီစလုံးကအလယ်မှာရှိရင်ဥပမာဆိုသူ့မှာ phonics phonology ထဲမှာခဏလေး phoneme တွေပါလာမယ်ပြီးတော့ allophones တွေပါမှာပေါ့နော် so this is the invention of sounds and features this is called phonology okay so the level of language မှာကဒီမှာ phonology ခါကျတော့ဘာလို့လေ့လာရဆိုခုနပြောတဲ့အတိုင်းပဲ phonetics and phonology they all are all sound system sound ဒီခုလုံးကလည်း study of the sound အတန်ထွက်တွေကိုအတန်တွေလေ့လာတာပေါ့နော် phonology နောက် phonetics တော့ဒါပေမဲ့ခုနနှစ်ခုနည်းနည်းလေး꿰သွားတယ်နော် okay so levels of languageလေးပါတဲ့အခါမှာ we have phonetics phonology morphology syntax semantic pragmatics so phonetics and phonology we have to study all sounds and system sound and morphology tomorrow you have to learn morphology and morphology is a form ပုံစံနေ of and the word စလုံးတစ်လုံးလုံးဖြစ်သွားပြီစလုံးနေပုံဖွဲ့စည်းပုံနေစလုံးထွက်လာတဲ့ပုံကို we call morphology and then syntax ကကျတော့ခုန clauses to sentence to clauses စာကြောင်းတွေအလုံးစလုံးလေးတွေအကုန်ဆက်ပြီးတဲ့အခါမှာ we get sentence right so clauses and sentences okay another one is semantic okay semantic ပါလာလိမ့်မယ် semantic မှာ okay next topic မှာ semantic ပါမယ် this is also belong to the level of language and in semantic we have the meanings of various kind so ဒါကအဓိပ္ပာယ်အမျိုးမျိုးယူလို့ရ semantic ကကြအဓိက grammar အဓိကမဟုတ်တော့ semantic ကသူ့ရဲ့ meanings တွေပေါ့ it makes sense စာကြောင်းတွေကနားလည်ပြီးလို့ရတယ်အဓိပ္ပာယ်ရှိရဲ့တချို့စာကြောင်းတွေက syntax ကတော့မှားတယ် semantically ခါကျတော့နားလည်ပြီးလို့ရတယ်ဘောနော် semantic ခါကျ meanings ဖြစ်သွားပြီလုံးဝကိုသူ့ရဲ့စာလုံးလေးတွေမဟုတ်တော့စာလုံးတွေမှားရင်လည်းမှားမယ် right so we call it semantic ဒါပေမဲ့အဓိပ္ပာယ်ရှိရပေါ့နော်အဓိပ္ပာယ် but not completely meaningful so we can call semantic pragmatics မှာခါကျ language use အဲ့ဒီစကားလုံးစာလုံးတစ်ခုလုံးကိုအသုံးပြုတဲ့အခါမှာ we call it pragmatics I think I put that one under the linguistics ထဲမှာပါတယ်ပေါ့နော်
So this is what mostly we have to study for this subject or in the linguistic subject. It's not about to thinking, critical thinking, right? And it's not about to talk about articles, story, speech, and this is how you produce the words. It's not only English, but also we have this phonetics, phonology in different language. For example, if you speak Myanmar, we also have phonetics. If you speak your dialects, like Chin, Chin, right? We also have this phonology and morphology in each languages. So if you study really close to pay detail in the detail of the language, you can use this one. Okay, phonetics and phonology. Okay, so in the phonology here, okay, I'm just introduce you with what phonology is. Okay. Okay, and next, this is how phonology, morphology, syntax, semantic, pragmatics. And now we have like phonology, masoyin, two parts. There will be more, but I introduce you with two, phonemic analysis and allophones. So phonemics, phoneme, because phoneme is a noun, right? Phonemic analysis and allophones. Phonemic analysis, the allophones as well. This is also the term. You will see this direct အတန်ထွက်ကိုလေ့လာတဲ့နေရာမှာသုံးတာ။ဒီမှာဆိုအဓိကကတော့ phoneme ဆိုတော့ capital letter နဲ့စတဲ့ကလုံး for example ဆိုရင် t နဲ့စမယ်ဆိုရင် tennis table tree and t သုံးလို့ရတယ်။နောက်ပြီးတော့ k နဲ့စမယ် k ဆိုဘာတန်ထွက်လို့ရလဲ cat Catholic clock cat Catholic and what else cake so so phonemics we can call phonemics okay တန်လေးတွေခုနကတော့ငါဘယ်ကနေထွက်လဲဘယ်လိုသုံးနေတော့မဟုတ်တော့ဘူးသုံးလိုက်တဲ့ဖန်တီးလိုက်တဲ့စလုံးလေးတွေကို phonology and so we have phonemics ကကြအဓိကတော့ capital letter မှာ capitalizations မှာသုံးတာစထွက်တဲ့စလုံးတွေကိုသုံးတာများတယ် phonemic allophones ကကြတော့ I think it's in the there are variants အမြောက်များရှိ allophone ကကြအများကြီးရှိရသုံးလို့ရတယ် we also call allophones variation variety အများကြီးရှိရသုံးတဲ့အခါမှာ we can have like သူ့ကိုချစ်မှဆို t ဆိုတဲ့အတန်ကအလယ်ရောက်သွားမယ် t ဆိုတာကနောက်ဆုံးရောက်သွားမယ် so we can call them as allophones စလုံးလေးတွေပေါ့နော်အတန်ထွက်တဲ့အခါမှာOkay, so the first one is phonemics analysis. Phonemes, like phonemes is a meaningful distinguished sound in a language. Then talk over no. Oh, question say pyramid. David she is alone. F at fat, b at bad. Then like meaning like and then this is the basic of alphabet writing. So the alphabet ye like this alone will try that then. Ko yere salon ne ko try like that so we call it phonemics phoneme lo call it it represented by a single symbol talong chi se uma so a so a so that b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  k k k c so yin k k lo try that d so d dog right and e egg energetic egg no egg elephant elbow so that lady So the talongsin and it represented and a single symbol. Kuna symbol dying to go to a uza pupi at then top no? So we call it phonemes. So I'm just give some information about phonemes and some definition about phonemes. So in phonemes to the kama so in dilo slash lady to Uma dictionary ကြည့်တဲ့အခါမှာဒီ t sound t ဆိုတဲ့ sound မှာ slash တွေ့လိမ့်မယ် slash marks are conventionally used to indicate the phonemes ဒီစလုံး slash တွေက phonemes တွေလို့ခေါ်တယ်ဒါလေးတွေတွေ့လိမ့်မယ်ဒါ slash နှစ်ခုနဲ့ထားတယ် this is called phoneme ဆိုတော့ phonemics လို့လည်းခေါ်တယ် phonemics analysis လုပ်တဲ့ဒီစလုံးက phoneme ဆိုတော့
and abstract segments and opposed to the square bracket. So you will see square bracket. Bracket that abstract segments correct. It has like brackets, open bracket, and close, like opposed to the square bracket. So this square bracket used for each phonetics physically produce phonetics or physically produce segment. Segment go to piara. Apawa khajaro dilo slash lady to me so that phoneme. Phoneme ga phonetics and that. Dalet tebe dime. Dictionary you will see this kind of words, and this is called segment, abstract segment. So especially when you look at the dictionary, and dictionary point like the English to English dictionary, like the IPA လို့ရေးထားတဲ့စာလုံးတွေမှာဆိုရင်အဓိကတော့သုံးတာက phoneme နဲ့တွားတာပေါ့နော် slash လေးတွေနဲ့သုံးတယ် whatever you ဒီအတန်ထွက်လေးတွေရေးပြီးဆိုရင်အမြဲတမ်း slash လေးတွေထည့်ရတယ်နော် because it's know that it is as the phoneme. Okay, so for example segment segment ဆိုတဲ့အတန်ကို diction ထဲမှာရှာကြည့်မယ်ဆိုရင် ag m and ment segment ဒီလိုလေးထွက်တယ် tennis ဆိုရင်လည်း t n n is tennis ဒီလိုလေးတွေထွက်မှာပေါ့နော် so we can call this the phonemic analysis. So in phonemic analysis, my two phonemes are phonetic, f at fat, v at vat, fa I fine, v I fine. So try like that. So not f at fat, v at vat, f and fine, v and fine. So f and v and tell you that. F or for, f I five, v. So I viga machine, right? For. Okay, now to bashi dile. For. Tu ne atan tu la. Oh, salonga tu le. Okay, here. All right. V. They bearo matu like different meaning. So here it is said meaningful distinguished sound in the language. Meaningful distinguished sound. So atan you. Kwecha pida mo no fine vine ama fane the na matong ko d I n e I is that the I die သုံးလို့ရတယ်ပြီးတော့ဗာသုံးလို့ရသေးလဲ per I pine တို့s တော့မရဘူးစလုံးတိုင်းနဲ့သုံးလို့မရပြန်ဘူး right နောက်တစ်ခုက for add fat add နဲ့သုံးမယ်ဆိုရင် add ကိုယူမယ် if you take add for add fat ver add ver per add pat ber add bat cur add cat sir add sat ပြီးတော့ sir ရမယ် l မရဘူး p ရမယ် b ရမယ် right there is no word with sir add sat and what else can you make add အတန်နဲ့ So this is how we use with the phonemes အတန်ကိုပြောင်းလိုက်တာ phonemes ကိုပြောင်းလိုက်တာ ਨੇ စလုံးတိတ်ပဲလည်းပြောင်းမယ် Okay take ကရှေ့ကအတန် capital ရှေ့ကအတန်ကတော့ပြောင်းတယ် but at bat cat at cat for at fat so a ကနေ z ကိုစဉ်းစားကြည့်မယ် at နဲ့တွဲလို့ရတယ်ဟာ right girl တော့မရှိဘူး her at hat ရမယ် hat her at hat J K မရဘူး J K L M M at mat ရမယ် not N R at red R at rat ရမယ် R S at sat right sat U V no V V W X Y Z Z မရှိတော့ okay at အတန်နဲ့နောက်တစ်ခု fine for I fine ver I vine C D D the I dying dying အဓိပ္ပာယ်ရှိရယ် they have meanings dining dine fine high လည်းမရှိဘူး J K L I line ရှိမယ် L M I mine
and nine, right? 9, T, T, S, T, yeah, M, per, ein, pi, P, she, me, Q, she, Q, mine, yeah, my, and in my, and I, and in 9, P, I, and in pi, Q, me, Q, R, no R, S, no S, T, time, shibu, T, U, U, she, vine, she, me, vine, V, W, wine, W-I-N-E-Y, wine, she, me, right? W, X, Y, Z, Mishibu. Okay, so this is how we produce the sound. We can produce the sound, we can make the sound, we can invent the sound. So this is called phonemics, phonemes တွေပေါ့။ဒါဥပမာဒါလေးပဲပေးထားတယ်။အမဆို clear, C-L ကို clear ထွက်တယ်။ clear, up, clock, clear, up, clock, clock တို့ clock တို့ clip တို့ဒါလေးဆိုလဲ clear, clear ဆိုလဲ glare, right? We can use this for the phonics. So အဓိကကတော့ဒီ phonics တွေ phonemics တွေမှာခါကျတော့ English စာစတင်တဲ့ကလေးတွေဆိုရင်ကလေးဖြစ်ဖြစ်လူကြီးဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော် new language တင်တဲ့နေရာမှာဒီတွဲပြီးတဲ့အတွဲလေးတွေပေါ့နော် it can be very helpful to pronounce the word အတန်ကိုထွက်တဲ့အခါမှာလွယ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော် okay okay ခုနတော့ငါဒီ slash လေးတွေပေါ့နော်ဒါ phonemes တွေကိုခုနလိုဒါ slash က phonemes နဲ့ထွက်တယ်ခုန phonetics မှာ place or articulatory manners articulatory နဲ့ထွက်မယ်ဆိုရင် voiceless bilabial and stop ဒီလေးတန်းလေးထွက်တယ်ဒီအတန်းနဲ့ k က voiceless k velar stop နဲ့ထွက်တယ်ဒါဒီလိုအတန်းလေးနဲ့ထွက်ပြီးတယ် v voice နဲ့ labiodental နဲ့ fricative နဲ့ထွက်တယ် so this is how we pronounce the phonemics phonics ပေါ့နော်ဒီ phonology ထဲမှာ okay so for example phonic sound ဒီမှာလည်းဒီ phonics ကိုသုံးတာပေါ့နော် especially we can make sure it for the first learner those who start to learn English ညမှာဆိုဒီလိုလေးတွေသုံးပေးမယ်ဆိုစလုံးပေါင်းလေးတွေအများကြီးရနိုင်တယ်နော် sh ushu wa sh အတန်တွေ ch t တလုံးပြတာနဲ့နောက်ထပ်တလုံးဘယ်လိုလာရမလဲဆိုတော့သူစလုံးစီတက်သွားတာနော် take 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 for u for l fu လို့ vowel sound တွေရှိမယ် consonant sound တွေရှိမယ်မဆို ain စထွက်မယ်ဆိုရင် rain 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 pain pain train train stain stain ဒီလိုတန်းလေးတွေပြီးတော့ e ဆို tra e tree beef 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 seed seed bleed ဒီတန်းလေး bleed so we can use that as a phonics ခုန phonics အတန်လေးပေါ့နော်နှစ်ခုတွဲတစ်လုံးထွက်လာမယ်အရှိလေးတွေပြောင်းလိုက် vowel လေးတွေပြောင်းတယ် vowel တစ်လုံး vowel တော့အကုန်ယူထားမယ် consonant တွေပြောင်းလိုက်တယ် so this is how we sound like phonics phonology မှာသုံးတဲ့စလုံးလေးတွေပေါ့နော်ဆိုတော့ခုနကတနေ့ phonics phonetics သုံးနေမှာ we have consonant နဲ့ vowel အတန်ရှိတယ်နှစ်တန်ရှိမယ်ပြီးတော့အတန်ထွက်တဲ့နေရာဘယ်လိုထွက်လဲဒီအတန်လေးတွေပေါ့ဒီမှာကြတော့ what do we use this one we use it for the စလုံးလေးတွေကို invention တဲ့ထုတ်မှာပေါ့နော်ဒီတစ်လုံးသိတာနဲ့နောက်ထပ်ဘယ်နှလုံးထပ်ပြီးတော့ invent လုပ်လို့ရတယ် this is how produce the sound အတန်တွေဘယ်လိုထွက်လဲဆိုခအခfa fa sk ska shock ဒီလိုတန်လေးဒါဆိုအတန်ထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကိုပြန်ပြီးတော့အဓိက focus လုပ်မယ်ဘယ်ကနေဘယ်အတန်ထွက်လဲရှာကနေလေချောင်းကနေပါဇက်ကနေအာကောင်ကနေဆိုတဲ့ဟာကိုမစင်စားတော့ဘူးအဓိကစဉ်းစားမှာကထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကဟိုဘလို့အတန်ကိုထုတ်လိုက်တယ်လေဘလို့ထွင်လိုက်တယ်လေနော်ဒီနှစ်ခုပေါင်းလိုက်တယ်ဆိုရင်ဘာနဲ့ထွက်လာတယ်မဆိုရင် wash wash အဲ့လိုလေးတွေပေါ့နော်နှစ်တန်ထွက်တယ်book ဒီလိုလေးတွေ had ဒီလိုတန်လေးတွေ so we can call it phonology
Okay, so here we have oo so that the cra crew dra so the phonics network there. Blah blue the the little tan lady so twilight that 12 ထုတ်ဒီအတန်လေးတွေသုံးပြီးနောက်ထပ်စလုံးဘယ်နှလုံးဘယ်လိုလေးတွေအစားပြန်ထိုးလို့ရတယ်အစားထိုးလိုက်တာနဲ့ဒီ phonology phonics တွေအစားထိုးလိုက်ဒီ consonant တွေအစားထိုးလိုက်တာနဲ့အတန်ထွက်လဲထိတ်နာရှေ့နာလေးပြောင်းမယ်အတိတ်ပဲလဲ is ကွဲပြားခြားနာအတိတ်ပဲလဲသိလို့ရတယ် right ဒီလုံးလေးပါလေရုပ်လေးပါလေဖွင့်ပြကြအောင်ဆရာမတယောက်တည်းဖြစ်နေတယ် okay like blue glue true right we can use this one now တစ်ခုက soup group shoeအတန်လေးတွေ fruit juice ဆိုတော့ကိုဒီအချိန်နာမှာပြောင်းလိုက်တာနဲ့ဒီနာအတန်လေးတွေလဲဘေးနာက phonics အတန်လေးတွေဒီ vowel လေးတော့ဆက်သုံးတယ်ဒါပေမဲ့ we can change with the consonants မှာပေါ့နော် so we can call this like this is how we use the phonology အတန်ထွက်လိုက်တာပေါ့နော် okay so here's like phonemes ကphonemes လာမယ်ခဏလေး allophones လာမယ်ဒီ phonemes မှာကျတော့ဒီမှာအဓိကပေါ့နော်ဒီခုနပြောလိုက်တဲ့ phonemes ကကျတော့ဒီမှာဒီအရှိကဒီအတန်လေးတွေ pen h အတန်လေးပါတယ် pen strong puff aspiration puff so အတန်လေးထွက်တဲ့အတန်ပေါ့နော် so we can call this phoneme နောက်တစ်ခု allophones လာလိမ့်မယ် phonemes being allophone so ခုနအရှိနာလေးပြောတာက phonemes တွေပေါ့နော် phonemes အတန်လေးရှေ့ကနေပြောင်းသွားတယ်အတန်ထွက်လိုက်တဲ့အတန်တလုံးချင်းစီ symbol တလုံးချင်းစီထွက်လိုက်တဲ့အတန်လေးကို phoneme phonemic phoneme လို့လည်းခေါ်တယ် right phonemic တွေ and here allophones ကဘယ်မှာပါလာမလဲဆိုတော့ခုနကြားထဲမှာ weak ဖအတန်ကိုနည်းနည်းလေး weak ဖြစ်သွားတယ်အတန်လေးတွေဟုတ်နော် spin လို့သွား spin stop right no stop လို့ပြောတဲ့နေရာမှာဖလေးမုတ်ထုတ်တဲ့အတန်ထွက်ဘူး right so this is how the difference of phonemes and allophones ထွက်တာ so what is allophone so this can be one or two more variants of the same phonemes အတန်ထွက်တဲ့နေရာမှာပေါ့နော် of a language it doesn't change meaning အတိတ်ပဲတော့မပြောင်းဘူး and two or more variants so ခုန spin ဆိုတဲ့တန်ထွက်တဲ့ spin stop stop ဒီလိုလေးပေါ့နော် two or more variants so you can see like ခါကျတော့ h အတန်လေးထွက်မယ် pen spin ခါကျတော့ p အတန်က weak ဖြစ်သွားတယ် stop လို့ပြောတဲ့နေရာမှာက no puff sound puff အတန်ကမရှိအောင် so we can call this in the middle တချို့ allophones တွေခါကျတော့အလယ်မှာနဲ့အနောက်ဆုံးမှာတွေတွေ့တာများလိမ့်နော်အတန်ထွက်တယ် so we can call this allophones so now phonemes ခါကျတော့ we can see mostly in the capitalization a shape မှာစပြီးထွက်တဲ့အတန်လေးတွေပေါ့နော် we can use that one သူမှာလဲ consonant လည်းရှိလို့ vowel အတန်နဲ့လဲ vowel အတန်ပြောင်း vowel အတန်တော့73ထားမယ် consonant ပြောင်းရင် consonant ကိုပြောင်းဟုတ်ပြီနော်နောက်ပြီးတော့ consonant အတန်ယူထားတဲ့ vowel ပြောင်းရင်လည်းအတိတ်ပဲလည်းပြောင်းတယ်ဆိုတော့ကိုကဆက်ပြီးတော့စလုံးကိုဆက်ပြီးတော့လုပ်လို့စီထွင်ဖန်တီးလို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆက်ပြီးတော့ okay so we call it phonemes and allophones ဇာဘယ်ထဲမှာပါလဲဆိုတော့ it is included in phonology so another one is allophones the sound for the letter and the group of a letter ခုနအတန်ပေါ့ letter စလုံးနဲ့ရဲ့အလုံးချင်းစီရဲ့အတန်ဒါလည်း allophones ပဲ a group of letter သူအစုအဖွဲ့ရှိတယ်ဒီမဲ့သူ့မှာအတိကထွက်ရမယ့်အတန်ကြားထဲမှာပေါ့နော် we call it allophone and a phonetic variations သူ့မှာကအများကြီးရှိရစလုံးပေါင်းပေါ့နော် it's variety of phonetics so we can say that's one like top တလုံးနဲ့ထွက်မယ်ဆိုရင် top okay top or stop ထည့်လိုက်တော့ဒီမှာ allophones က stop top t ကအလယ်မှာ stop အသားရဲ့အတန်တော့မထွက်တော့ဘူးเนาะ stop
Stop. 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 Okay. Stop. And here, this is how we can see the differences. T, long while at the phoneme. Allophones got t, captain, captain. Bottle, bottle. T then in a no? Mountain, mountain. Glottal stop. Okay, dikuna then phonetics net towing no glottal stop ma tome. T then dimaso T then the allophones day. Te jare your J lemon trouble no? Captain, bottle, mountains. So phonemes like more on the t sound than will be take now than will no. Allophones is in the mostly in the middle or the end here. We call it allophones. Okay, so kunaga talong chinsi we can use with phonology. Kuna phonetics we have consonants and vowel. We are atango produce low less or phonetics makajo nation biaya buying topics na kuquare. No, the phonetics ne allophones kajotima atan tradi niama below atan tradale. ထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကိုပဲအဓိကနားထောင်တော့မယ်ဘယ်ကနေထွက်တယ်ဘယ်ကနေထုတ်ပြီးဘယ်တစ်ခုအသုံးပြုလာတယ်လေ့လာတာမဟုတ်တော့ဘူးထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကို we use this one phonology I think this is only here Stop. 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 Okay, because this is a lot. The phonology have your two branches together. But I just try to make it as short as possible to know what is phonology. The phonology tema atanထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကိုတိဆောက်လိုက်တဲ့စလုံးရဲ့ထွက်လိုက်တဲ့အတန်ပေါ့နော် we call phonology အထက်မှာ phonology ထက်မှာခုနတော့ငါ phonemic analysis ရှိမယ် allophone ရှိမယ်နောက်ထပ် variation နောက်ထပ်ရှိသေးနှစ်ခုသုံးခုလောက်ရှိသေးတယ်ပေါ့နော် but I just try to make with phonetics analysis phonemic analysis and allophone နှစ်ခုပဲတွားတယ်ပေါ့နော် because the one thing is we sometimes we use the words and we pronounce the words it's a lot of day by the meaning that but အဓိကကတော့အခုကintro လုပ်ပေးတာကခုနအတန်ထွက်တဲ့ပုံရယ်ခုနအဲထွက်လိုက်တဲ့အတန်ကိုခေါ်လိုက်တဲ့အခေါ်အဝေါ်တွေပေါ့နော် phonemes ကပါphones ကပါ allophones ကပါဒါလေးတွေပဲပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုရှိသေးတယ် allophones မှာ phones ထွက်တာလေးတွေ phonemics ကကြ phoneme တို့ဒီလိုစလုံးလေးတွေသူအဓိကကတော့ဒီ slash တွေသုံးပြီးတော့ဒီ dictionary ထဲမှာတွေ့လိုက်မယ်ဒီစလုံးလေးတွေသုံးတဲ့အခါမှာအခေါ်အဝေါ်လေးတွေကိုဆိုthis is the way we call it phonology okay just introduction only okay so do you understand for this lesson for today about phonology နည်းနည်းပါပါတော့နားလေတယ် it's like a kind of strange ဖြစ်တယ် a little bit strange ဒါနဲ့အတန်းဝေးရအရင်ကြာတော့လေဘာဖြစ်တာ အင်္ဂလိပ်စာနဲ့အလန်းတာဝေးသွားတော့လေ ဟုတ် အခုကနည်းနည်းတော့ပြန်မှအောင်ပြောလဲ revision လုပ်တယ်လို့လေအရင်တော့တစ်ခေါက်တော့တင်ဘူးလေအရင်အကုန်မေ့သွားတယ်နော်ဆရာမအခုကကိုနည်းနည်းဟောရှင်းတာတော့ဘာလို့ခံစားရတော့အတန်ထက်ဘယ်လိုပြောလဲဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးပေါင်းတယ်ဆိုတဲ့ဟာကတိတ်မတည်ဘူးလေနော်အခုမှဒီပြောမယ်ပေါင်းတော့ဖက်ရတယ်ဆိုတဲ့ဟာတွေပေါ့ဟိုဟာလက်လာရင်းနဲ့တော့ပိုသဘောပေါက်လာတာပေါ့နှလုံးတွဲဖတ်တာပေါ့နော်အဲ့လိုလေးတွေဆိုအဓိကကတော့အတန်ထွက်ပါပဲ right English ရဲ့အတန်ထွက်တွေအဲ့လိုကိုတွေလည်း Burmese language ဗမာစာကိုလည်းလေ့လာတဲ့အခါမှာလည်းတော်တော်ကိုတွေတွေ့တော့အလံဝေးသွားအောင်ပေါ့နော်အရန်ကို
မြန်မာဒရာမာတွေလည်းဒီလိုလေးတွေတော့တိတ်မပါဘူးဖိတန်ကြားတန် how does that တန်ကွဲတန်တူကြောင်းကွဲ I don't know what to call that one ဟိုတစ်ခါလည်းအဲ့တိုင်းပဲ literature မှာသင်တော့ကလည်းcommunication arts မှာသင်တော့ကလည်းဒီလိုပမာနဲ့ပြောလိုက်ဘာလဲနည်းနည်းတချို့ဟာလေးတွေခက်တာတွေရှိရပါတော့ and the same things like linguistics and even in Burmese we are not really we did not experience learning that about phonetics ဟိုတိတ်ပြီးတော့မသုံးသင်ဘူးတာတွေတိတ်မရှိဘူးပေါ့နော် and then this is like English but sometimes that you will know that okay တန်ထွက်ရခက်တဲ့ညမှာဆိုရင် we can put like ဥပမာဆို at fat အဲ့ဒါကလေးတွေဆိုဒီလိုလေးတွေဆိုဥပမာကလေးတွေဆိုတော့အင်္ဂလိပ်စာစလေ့လာနေတဲ့ဟို young learners လေးတွေအတွက်အရင်ဖတ်ရခက်တဲ့ကလေးတွေဆိုဒီလို phonology နဲ့သင်လိုက်တယ်ဆိုရင်သူတို့တက်ကနောက်တစ်လုံးမြင်လဲသူတို့ကစလုံးမပေါင်းတော့ဘူးမဆ at cat အဲ့တူဖတ်တယ် this is a ခကိုသူတို့ထွက်တယ် at ဆိုတော့ဒီ phonology နဲ့တွားတဲ့အခါမှာသူတို့တက်ကအရန်ကိုလွယ်ကူသွားတယ် for example like ကိုရီးယားဟိုဒီ language တစ်ခုကိုလေ့လာတဲ့အခါမှာလူကြီးတွေပိုင်းဆိုဒီတိုင်းပဲမြင်ဘူးတယ်ဖတ်ဘူးတယ်ငယ်ငယ်တော့ဖတ်ဘူးတယ် so we don't have much problem for learning this phonetics and phonology အဲ့ဒီ phonology ကိုခုနအင်္ဂလိပ်စာစလေ့လာတဲ့9နှစ်အရွယ်ကလေးတို့6နှစ်အရွယ်ကလေးဆိုဒီလို phonology နဲ့သင်တယ်ဆိုရင်သူတို့အတွက်အတန်ထွက်ကလုံးဝ perfect ပေါ့နော် they don't have a problems in reading so ခုနလိုအတန်တစ်လုံးချင်းစီ symbol တစ်ခုချင်းစီကိုထွက်ပြတယ် A ကနေ Z ထိ symbol တစ်ခုလုံးခုံးချင်းစီပေါ့နော်ပြီးမှခုန symbols နဲ့နောက်ထပ်နှလုံးစတွဲတယ် consonant နဲ့ vowel တွဲတယ်ပြီး consonant နဲ့ vowel တွဲပြီး consonant vowel နဲ့ consonant ပြန်တွဲတယ်နှလုံးတွဲပြီးသုံးလုံးတွဲပြီးမှလေးလုံးတွဲသူတို့အတွက်ကတစ်ဆင့်ပြီးတစ်ဆင့်ဒီ phonology သုံးတဲ့အခါမှာဒီ language တစ်ခုကို new acquire language acquisition လုပ်တဲ့နေရာမှာသူအတွက် more effective ကိုဖြစ်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ခုနသုံးသွားတဲ့ဒီ phonology နဲ့အဲမှာ phonemes နဲ့ phonemic နဲ့ allophones ကကြခုနအထဲလေးမှာအတန်ထွက်သွားတဲ့ t h အတန်ထွက်လာ t လား d တချို့ကျအတန်ဖြောက်တာပေါ့နော် and release ဟိုမှာ release မလုပ်ရတဲ့စလုံးတွေဥပမာဆို can't you know I can't go ဆိုတဲ့ဟာ I can't go ဆို can't လို့ t တန်မထွက်ဘူးပေါ့နော်ဒီ allophones လေးတွေပါ okay so this is what I just want to share you ပေါ့ဆိုတော့ခုနဘယ်ကနေထွက်လဲမဟုတ်တော့ဒီတစ်ခေါက်ကအတန်ကိုဘယ်လို produce လုပ်တယ် event လုပ်တယ်လဲဆိုတာဖြစ်သွားပြီเนาะဒီ phonology okay so is there anything you want to ask all right so ခုနကတော့ဟိုနည်းနည်းပိုရှင်းဖို့များတော့တာအရှိပိုင်းပေါ့နော် phonetics ပါပြီးတော့ဒီ phonology မှာက it's like less ပြီးနည်းနည်းလေးလာဖို့လဲစလုံးတွေထွက်လိုက်တာနဲ့ဒါလဲ phonics ပဲလေနော် phonics တွေမှာပိုဝင်သွားတာပေါ့နော် okay okay so is there anyone who want to add something နောက်ထပ်ဘာထပ်ပေါင်းထည့်ပေးခြင်းပေးလေပေါ့နော်ဒီ phonology နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ only Annaဒီအတန်ထက်ဗေဒကကျွန်တော်တို့တိုင်းရင်းသားတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့တမျိုးနဲ့တမျိုးတော့မှမတူဘူးဖြစ်နေတယ်။ဥပမာကျွန်တော်တို့ဂျင်းဖော့နဲ့ဆိုလို့ရှိရင်တော့လော်ဝေါ်နဲ့လက်ချစ်တို့ကအဲ့ဒီအတန်ထက်တဲ့စာကပိုမှလွယ်တဲ့အပိုင်းရှိတယ်။သူကကျွန်တော်တို့ဆိုမှ good တို့ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီပြည့်ပြမှထည့်ရတဲ့အတန်တွေကနေထည့်ရကျွန်တော်တို့ဂျင်းဖော့မှာမရှိဘူး။ကုမ်အဲ့ဒါမျိုးလေ good not yak အဲ့ဒါမျိုးကျွန်တော်တို့ဂျင်းဖော့မှာမရှိဘူးသူတို့လော်ဝေါ်နဲ့လက်ချစ်မှာရှိတယ် okay လုံဝနဲ့တချိစာက
အခုဆရာမပေါင်းပေးသွားတယ်လို့ပေါ့အဲ့လိုမျိုးနည်းနည်းဟိုခက်စင်စင်အတန်ထွက်ရတဲ့ဟာတွေပါတယ် Yeah, sometimes also for me is when I go to the church with Kachin, the Makachin and Yara, no, I can read Patate, Kachin, Patate, and I use with that phonics, phonetics that I can read Kachin, like Jeju, and also like Grai and Khan, Daliri, no, and the lady, Umasa, the Piashi Korean, the chains are Daliri, Patekama, Kachin, the chain, so I can try like Kachin, the Lubada Zagane, I Magoa, don't like Daga. The two phonetics going, the phonics go at told me pat like that one, no, but I don't understand all. But I can read, I can pray like a chindu. Pat that day, chinsula like so that day. But I don't understand. But pat that kama like I use that phonics that told me all. At the two material the long now be umasoy. Hello lady, what a so at that toilet the view. A so lo la matrapu how did the two at times like P at them, swear at them, maybe she. So this is how we use with different language. The English school tempo, no, you can also use that in different other language. And for me, Burmese is of Talaido, no, English pade, Latin, Italian, si, Piazza, Latin, Badas, Piazza pade, Kayan, I am Kayan. So I read in Kayan and also Kitchen, not Kitchen pade. The guru pade, but mostly I use with the phonics thing at the phonology ne the saloni layout in a level young knowledge to let phonics ne phoneme ne allophones lady what jarema the shade of machine which is saloma right salon talon to that you alone alone at the moment not more than 3. All right. So is there anyone want to talk about something that related? They can give some suggestions. No more? Justino, Soglo Muro. But I have never tried the Kayen Ludong, the cow with Sanjipu. I think Kayen is in Myanmar Salon today. Myanmar. So Payara Kate. Kayene, Shanega. Nime Tiano, through Yipoyiniale. Kayaro, Chino, Kachino, Latin alphabet or Guara. Chino, Mapachi Fubono. Maybe I might try. I like to read, the Gololo Namle, Dame Padaro. The phonics thing and told me your Padoi, Kalija English than 20. Roman Catholic again, I don't know. Hello, Sabelo, Dale Pina, Dale people marry. How the Roman Catholic and the Roman Gani Lares alone, Roman alphabet Kajaro. For us, it's easier to read because like the Kuya Badas Galapini, they jump, as well. And the Roman years are so to ABC Manero, the Akiaga, Igani Zako, Kong Patadori, so ye. So in kitchen is a try to at the lady, hello, lady, not the lady. Hello. But I have no chemale she but chemale amu she for me is I try with the Jane Paul Jane Paul chain. Sama ai Pintit ye, Italian ye, Latin ye, Spanish ye. This is a bello Babilo Cousins in Juba Pinija. Europa European. Greek Badazagale, Gani Judale, Bumia, Greek Latin Gani.
Spanish, I have learned Spanish for 6 months, but I forgot everything. Tu ala nene thwaya khatta ga di ma so yin what atan li le r so the atan. And the Philippines bada saga le ai dai me. We have so the atan thwaya khatte because we don't have that in Myanmar. Bada saga ma mashi atwe jaung ai di atan mo no. Okay. Hola, tinjaro mensa, mensa, mensam, mensas, mensara, mensarum, mensas, mensas, mensa, alulare. I see. Adiga the phonics go tata de so no sab your pame di salong si da no nene pu lwe wa mo no. Kuna English kuna ပြောတလို့မျိုးပဲဒီ phonics ကိုကလေးတွေအဓိကစပြီးသင်ပေးလိုက်တယ်ဆိုရင်သူကဆက်သက်သွားတယ်စလုံးနောက်ထပ်ဒီခက်တဲ့စလုံးလာလဲသူတို့ဒီ phonics တွေနဲ့ဖတ်ပြီးစီသွားတဲ့အခါမှာအတန်ထွက်ရတာသူတို့အတွက် confident ပူရှိရယ်ခုန example ပြောတယ်လို့မျိုးပဲเนาะwhen I know the alphabet ကိုကချင်ဒီချင်းလို့ထွက်တာသိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီစာလုံးကိုဖတ်ရတာနည်းနည်းကိုယ့်အတွက်အဆင်ပြေသွားတယ်ပေါ့เนาะ English လည်းအဆင်ပြေသွားတယ်ဆိုတော့ especially for the phonic sound or any sound တွေကောင်းရသွားပြီဆိုတော့ this it's easier to learn the other language တခုခုပေါ့เนาะ this is what I think so ထုတ်တဲ့အတန်တွေထွက်တဲ့အတန်တွေဟုတ်ပြီเนาะအတန်တွေအတန်ထားတွေပြီးတော့ဒီတစ်လုံးနဲ့တစ်လုံးပေါ့ဒီအတန်ထွက်တယ်စုထွက်လိုက်တဲ့အတန်လေးတွေပေါ့ so ဒါကတော့ခုနphonology ပေါ့ morphology ကြရင်တော့စလုံးတစ်လုံးလုံးပါလာတော့မှာပေါ့နော်တစ်ပိုင်းတစ်ပိုင်းချင်းစီပေါ့နော် and then tomorrow we continue with the morphology all right so ဒီနေ့ညတင်တာမကူထားမိဘူးမနေ့ပြန်မှာပြန်တင်ပေးမယ်မဟုတ်လားဆရာမတခုလဲဒီနေ့ညတင်သွားတဲ့အဲ့ဒီစာတွေလေပုတ်ပေးလိုက်ပြန်မတင်ပေးမလားအဲ့မှာ print ထုတ်ပြန်ထုတ်ယူနေ okay ပြန်ပို့ပေးလိုက်မယ်ခဏနေပြန်ပို့ပေးလိုက်မယ် Okay, so if there is no questions, I will just end it here. Okay. Okay. Just thank you teacher all good night Hello, good night. Okay, thank you. Good night.